Amahoro n'umunezero ntangere banywanyi bacu mugenda mudukurikirana irya nino aho muherereye abakurikira iyi mboneshakure muherereye ku mugabane w'abanyamerika, abakurikira imboneshakure muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, abari mu ntara ya Makamba mu bumanuko, mwese mudukurikira muherereye mu ntara ya Karusi, abari mu ntara ya Mwaro, bari mu ntara ya Ruyigi, bari Makamba twabavuze, mwese mudukurikira muherereye mu Rumonge, Bubanza, abari ngaho mu Cibitoke, Ngozi, Kayanza na Kirundo, bari mu Cankuzo, mwese mudukurikira muherereye mu ntara ya Muramvya, iwabo w'abaganwa, mu nda y'ingoma y'ubwami, mwese mudukurikira muherereye ngaho mu gisagara ca Bujumbura, igisagara c'ubutunzi, namwe muri mu gisagara ca Gitega, igisagara ca politike, mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone, muraca uja ngaho iburyo urafyonda ngaho kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru ibiganiro dutohoza bize bigushikako aho uzoba uherereye hose. Amakuru azindukiye ngaha mu Burundi, amakuru ari ku mbuga hwaniro, amakuru ariko aranyuragirana ijya nino ku mbuga ngurukana bumenyi kuri za WhatsApp, Facebook ndetse n'ahandi hose, nuko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yarayasubiye kwikora mu gahogo, rero aravuga amajambo afunga n'imbibe, kuko yavuze amajambo noneho akora n'ibikorwa ashira mu ngiro. Ni mu nyuma yaho intumwa zivuye mu gihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo zije, intumwa za Felix Antoine Tshisekedi zishitse ngaha mu gihugu c'u Burundi, bivanye nuko rero ngo igihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo kitabanye neza imigenderanire yaco n'igihugu kibanyi c'u Rwanda, ngo imigenderanire itifashe neza, hariko haravugwa intambara ya M23 iriko irahuza ico gihugu n'izo nyeshamba. Ico gihugu cegetse canke cavuze ko u Rwanda arigo rwaterereye canke rufasha abo bagwanyi ba M23 guteza umutekano mukeyi no kugaba ibitero ngaho muri ico gihugu ca Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Izo ntumwa rero zigiheza gushika mu gihugu c'u Burundi, nibwo ku muhingamo w'ejo twumvirije uko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye biciye mu bushikiranganji bw'iterambere rusangi n'umutekano baciye bugara imbibe zihuza igihugu kibanyi c'u Rwanda n'igihugu c'u Burundi, baciye bakubitako ingufuri. Kuri ubu ngubu imipaka irugaye. Ni mu gihe hari haheze iminsi itari mikeyi umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye abiciyemwo amarenga ko imbibe zishobora gusubira kugagwa, imigenderanire ko yaciye itosekara, mu gihe avuga ko abategetsi b'u Rwanda ivyo baciye bayaga na leta y'u Burundi ngo bataciye babishira mu bikorwa, ahubwo ngo barabahenze, nk'uko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yaciye abishikiriza ubwo yari kuvuga, ariko arashikiriza ijambo risozera umwaka w'ibihumbi 2023. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye rero benshi abatari bakeya harimwo n'umuserukira umugambwe wa CNDD-FDD utwara CNDD-FDD Colonel Veriano Ndikuriyo yaraciye avuga ko ivyo umukuru w'igihugu yaciye avuga
bitari bikwiye, ariko hakaba hariko haribazwa ukungene vyaciye bishigwa mu bikorwa. Biraboneka ko ngo umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yoba afise ikindi kivyinyegeje inyuma gituma yumviriza ivyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ica ishikiriza, ko baravuga ko kuva izo ntumwa za Felix Antoine Tshisekedi zoshika mu Burundi ngo nibwo haciye hafatwa ingingo giturumbuka, ingingo yibazwaga ko yashobora guhagarara hakurikijwe ivyo Colonel Reveriyano Ndikuriyo yari yaciye ashikiriza imbere y'abamenyesha makuru mu kiganiro bari baciye bagirana. Varisito Ndayishimiye rero bakaba baciye bategeka ko izo mbibe zugagwa, imipaka ifungwa. Biraboneka ko igihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo gishobora kuba cyagizemwo uruhara mu kugarwa kw'izo mbibe zihuza igihugu kibanyi c'u Rwanda n'igihugu c'u Burundi. Ni mu gihe imipaka ihuza igihugu c'u Rwanda n'igihugu ca Repubulika Iharanira Repubulika ya Kongo itarigera yugagwa, imipaka yuguruye, ariko hakibazwa ukungene igihugu ca Kongo kigirana ibibazo n'u Rwanda, Uburundi akaba ari bwo buja kugara imipaka ibuhuza n'u Rwanda. Biraboneka ko ngo umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye afise inzigo, afise urwanko, yanka abagerageje gutembagaza ubutegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza umwaka w'ibihumbi 2015, ariko hakibazwa ko Varisito Ndayishimiye abigira kugira ngo agaragaze ko ari umwizigirwa, ari umwizerwa. Ni mu gihe nawe yagirizwa urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza, urupfu bavuga ko ari we yamuhaye ishano kugira ngo amukure mu nzira abandanye ategeka uko avyiyumvira, kuko ngo yabona ko mu gihe umuhisi Petero Nkurunziza yoba akiriho uva yari yarigize imboneza yamaho, Varisito Ndayishimiye atagomba kuronka uburenganzira bumugira umukuru w'igihugu vyuzuye. Ngivyo rero yoba bikora kugira agaragaze ko yanka abari bakoze gutembagaza umuhisi Petero Nkurunziza, kandi nawe biraboneka ko hari ivyo agenda yagirizwa ko yaciye agira mu rupfu rw'uyu muhisi Petero Nkurunziza. Indi nkuru tutosuzera tutabashikirije ni inkuru y'umumenyeshamakuru Floriane Irangabiye. Umunsi w'ejo kw'igenekerezo rya 11 kwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2024 yaraciye arengutswa muri sentare Ntahinyuzwa, aho rero bamwunganira mu mategeko baciye bagaragaza utunenge twabaye mu rubanza rwiwe, aho yari yaraciriwe gupfungwa imyaka 10 yose mu ibohero. Cabikoze Fabian Bancijanino yahoze ari umushingamateka, akaba yavuze ko bishimishije kubona Floriane Irangabiye yaciye arengutswa, ngo bizere ko abategetsi n'abacamanza bazomwumviriza bagakura aho bashize, kuko ngo biboneka ko umumenyeshamakuru Floriane Irangabiye ariko arazira umwuga we, atacaha na kimwe yaciye akora, ivyaha byose bamushira ko ari irementanya. Akaba avuga ko bizeye ko ubutungane buzokora ivyabwo bitivanzemwo abanyapolitike, nk'uko Bancijanino Fabiano yahoze ari umushingamateka yaciye abishikiriza. Tubibuze ko Floriane Irangabiye ahejeje umwaka urenga mwaka n'igice apfunze, yagirizwa ko yakoranye n'abatavuga kumwe n'ubutegetsi, agirizwa ivyaha byinshi bigiye bitandukanye. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushika ko
aho woba uherereye hose, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa ufyonde sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru aza gushikira aho uzoba